Dipeugah lé sidroe penyair pengarang novel dari Lebanon, nan jih Kahlil Gibran. Geutanyoe Teungku ureuëng Islam nyoe, uroe nyoe ka gadôh aneuëk. Aneuëk nyoe ipeugah lagée aneuëk panah. Meunyoe hana paih peunakheun tamat geu panah nyan, ipeuho nyang galak. Han jeuet tadrop lé. Meunan cit aneuëk geutanyoe Teungku, jih akan imita ngon droe meuhana paih tasetir inoe rumoh. Maka pendidikan menjadi hal muscaya wajéb mutlak arahkan geutanyoe. Han jeuet tapeuleueh meunan laju mita keudroe hase. Dan meunyoe tapeuleueh meunan, kheun lé aneuëk geutanyoe. SMP ka kheun lé aneuëk geutanyoe, ka gadôh aneuëk geutanyoe. Jih éh ngon geutanyoe. Jih pajoh bu geutanyoe. Iduek i rumoh geutanyoe. Tapi pikeran droe, pikeran ngon, pikeran lingkungan kheun pikeran geutanyoe. Malah geutanyoe ipike ureuëng bangai-bangai, ureuëng chik-chik nyan patéh. Ipike jih gurée jih kana Google, nyang peue-peue nyang peureulée tanyong ubak Google. Tuan Google, ha, na duek inan. Han tanyoe ipike ureuëng-ureuëng bodoh, minta maaf han jeuet tanyoe. Jadi nyoe timoh dalam aneuëk tanyoe, tanyoe ka gadôh aneuëk. Bahkan lôn deungoe uroe nyoe SD glah 6 ka kheun lé aneuëk tanyoe, ka aneuëk jalanan, ka aneuëk ngon, ka aneuëk dunia maya. Nyoe teungku-teungku sekalian, sayang keu generasi, pendidikan menjadi faktor utama.